Appat piniagaasarneri oqallisaaqqilerpoq. Matumuuna piniagaanerisa sivitsorneqarnissaat piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnit Naalakkersuisunut kaammattuutigineqarluni naak biologit misissuineri naapertorlugit taakku ukiuni qulini piniagajunnaarallarnissaat siunnersuutigineqaraluartoq. At stoppe helt for fangsten i 10 år og give den helt fred. Ukiut qulit piniagaajunnaavissasut eqqissisimatitaallutik. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni ulappupput. Inatsisissatullu siunnersuutit pingaarutillit arlallit suliarineqarlutik. Inatsisissatulli akuerineqartut tuaviussaavallaartarneri Transparency International Greenlandimit isornartorsiorneqarpoq, kingunissaallu ernummatigineqarlutik. Inatsisartullumi aamma tuaviusukkaarlutik sulisarnertik namminneq isornartorsiorpaat. Oqallittaqaat. Inatsisinik atuutsamut ilungersorlutik isummaminnik annissuileraangamik. De siger, at det her kan ikke lade sig gøre. Inatsisissatullu siunnersuutit tusarniaassutigineqartarneri ilaatigut piffissamik sivikitsuinnarmik politikerit periarfissaqartinneqartarput. Tuaviusukaanginneq paasiniarnissaanut itisilersinnaanatigit periarfissinneqarnatalu sulivugut. Tamannalu Transparency International Greenlandimit ernumanartoqarsinnaasorineqarpoq. Det, vi er bekymret for, det kan man sige, det er, når det går så Ernumagisarput tassaavoq tuaviussaavallaartillugit apeqqusernarsisarmat suut tamarmik ilanngunneqartussat ilaatinneqarnersut. Inatsisissatut siunnersuutit piareersagaalluarpat qulakkeerinnittoqarpa? Illoqarfinni pingasuni mittarfiliornissamut avataaniit sulisorineqartussanut akileraarusiisarnissamut inatsit saqqummiunneqarmat sukkaannavik akuerineqarpoq. Kommunit tusarniaaffigineqartut akinissaminnut akunnerit arfineq-marlunnik periarfissinneqarput. Tamannalu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Tusarniaanerlu taama sivikitsigitillugu inatsit inaarneqarnerani pingaaruteqarsinnaasunik minitaqarsinnaaneq Transparency International Greenlandimit ernummatigineqarpoq. Det, man i hvert fald kan være bekymret for, det er, når det går så stærkt. Ernumanarsinnaasoq tassaavoq inatsit tuaviussaatillugit tusarniaanermi illuatungeri tamarmik tusarneqanngitsoornissaat. Taamaaliornikkullu paasisassarigalugit pissarsiarinngitsoorneqarlutik. Inatsisartunilumi inatsisiliornerminni angummanniapiloortartut Inatsisartunut ilaasortat oqarput. Tassa ataatsimiinneq Inatsisartut ilaasortat Naalakkersuisunullu pappiararpassuit taakku annerusumik piffissaqarfigalugit taavalu partiit akunnerminni oqaloqatigiittarneri minnerunngitsumillu aamma susassaqartut innuttaasut kattuffiallillu oqaluunnissaannut periarfissat killeqartorujussuanngornikuupput ataatsimiinneq sukangavallaarmat. Taanna siunissami pitsaanerusariaqarpoq. Ulluinnarni inuunerisatsinnut inatsisit sunniuteqartarmata inatsit sukumiisumik suliarineqartarnissaat pisariaqarsorineqarpoq. Så jeg synes, borgerne faktisk skal være bekymrede. Isumaqarpunga innuttaasut ernumasariaqartut, tamat oqartussaanerat pineqarpoq, politikerit qinerneqarput, siunissamulli pitsaasumik atugassaqartinneqarpat. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma Naalakkersuisut siulittaasuanut tullersorti Sara Olsvig isornartorsiuinermut akissuteqartikkusullugit aggersarsimagaluarpagut, pisinnaanatilli taakku nalunaarput. Kisianni maani isersimaqatigaara Inatsisartut siulittaasorigallagaat Mimi Karlsen Inuit Ataqatigiinneersoq tamassa. Mimi, tassa uani Transparency Greenlandimeersut taamatullu Inatsisartuni ilaasortat Naalakkersuisullumi aamma inatsisit suliarineqarneranni pipallattarneq isornartorsiorpaat. Tamanna paasinarpa? Suu, ilaana paasinartorujussuuvoq. Aamma taamatut soorunami taamatut misigisoqarsimappat aammalu taamatut ittoqarpat taanna tusaatissatsigussavarput taavalu aamma periarfissat suusinnaanersut taamatut pinngitsoortitsiniarnermut ilasariaqarnersut misissorsinnaavarput. Ilaanni tassa ernummatigineqarpat isumaqarpunga taanna misissortariaqaripput. Aamma uani ilanngutassiami siuliani eqqaaneqarpoq tassa tusarniaanerit nalunaaqutaq akunnerini ilaatigut arfineq-marluk sivisussuseqartumik paasiniaasoqartarsimasoq. Ilumut tamanna pissusissamisoorpa? Tassami ukua Naalakkersuisut aalajangiiffiassatut siunnersuummik sananerminni nammineerlutik ila taanna aaqqinniartussaavaat tusarniaanerit ilaanni sivisusinnaasartut, kisiannili aamma politikkikkut sulinermi pingasuarsinnaanerit aamma pisinnaasartut Inatsisartuni ataasiarata misigisarparput. Tassa ilaatigut inatsisissat Inatsisartunut apuutassat tuaviortumik apuuttariaqaraangat, tassa Inatsisartuni siulittaasoqarfiani uagut una isumagissavarput ilumut malitassat, Inatsisartut malitassaat tamaasa malillugit siunnersuutissaq taassuma ingerlanneqarsimanera qulakkiissallugu. Taannalu aatsaat pisimappat tassa Inatsisartuni suliassaq ingerlateqqittarparput. Aap, taava tassa tamanna, taama sivikitsigisumik tusarniaanerit ingerlanneqartarnissat tarnerat ilissi Inatsisartut siulittaasoqarfianninngaanniit qanoq iliuuseqarsinnaavisi, ima soorlu allanngortinneqarnissaat, imaluunniit sivitsorneqarnissaat, ima tikissallugu? Soorunami taamatut sukkasuumik sulisussanngorluta aamma inatsisissanik sukkasuumik pigaangatta, soorunami aamma tassani oqaloqatiginni pisarpoq Naalakkersuisunut paasitillugu, piffissaagallartillugu taamakku inatsisissanut tunngasut apuunneqartarnissaat taanna ila pingaartittuaripput. Kisiannili tassa taakku piumasaqaatit naammassisimappatsigit aammalu suliaq ikkarnaateqanngitsoq Inatsisartunut tunniussinnaappassuk, taava aamma Inatsisartut siulittaasoqarfiani sulisinnaasarpugut taakkua suliassat naapertuuttumik suliarineqarsimasut aamma akuerissallugit. Naggataatigut soorlu assersuutigalugu oqaatigisinnaavarput, apeqqutigisinnaavara una aalisarnermut inatsit pillugu suliarineqarmat ukiaq manna Inatsisartuni sivikitsuararsuarmik piffissalerlugu tusarniaassutigineqarpoq. Tamanna naammappa? Tassa soorlu assersuutigalugu taamatut aalisarnermut inatsit suliarineqarnerani. Tassani ila Inatsisartut suliassat tigugamikku taava nammineq aamma aalajangersinnaavaa qaqugu nangissanerlugu. Taamaammat taakkua ikkarnaateqartut ila Inatsisartut amerlanerussuteqartut aalajangertarput suliaq taanna ikkarnaateqarnersoq imaluunniit suliaralugu nanginnissaa qanoq issanersoq. Taamaammat amerlanerussuteqartut aalajangertarput una suliaq taamatut ittoq taamaalillugu naammassisinnaavarput. Inatsisartuni siulittaasuugallartoq Mimi Karlsen, Inuit Ataqatigiit, qujanaq maanga aggersinnaagavit. Ja, illillu. Nunatsinni inuit angerlarsimaffeqanngitsut 878-iusut kommuninit nalunaarsorneqarput. Naalakkersuisut angerlarsimaffeqanngitsunik paasiniaatitsineranni paasinarsivoq angerlarsimaffeqanngitsut affaat sinnerlugit, tassa 469-it Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut. Inuit angerlarsimaffeqanngitsut Qeqqata Kommuniani ikinnerpaapput, tassa 78-iullutik. Nunatsinni inuit angerlarsimaffeqanngitsut qassiusut paaserusullugu Inatsisartunut ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip paragraf 37 naapertorlugu Naalakkersuisunut apeqquteqaateqartuuvoq. Arnanut persuttaasarnerit utoqqatsissutissartaqanngisaannassasut kikkullu tamarmik persuttarneqartannginnissaat pisinnaatitaaffiusariaqartoq isumaginninnermut ilaqutariinnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Sara Olsvig tusagassiuutinut nalunaarummini arfininngormat allappoq. Nunatsinni arnat inersimasut 62 procentii piffissap ingerlanerani persuttarneqartarsimasut misissuinerit takutippaat. Tamatuma takutippaa persuttaanermik akiuiniarneq aamma arnat persuttarneqartarnerannut akiuiniarneq suli ukkatarineqartariaqartoq, Sara Olsvig allappoq. Arnanut persuttaasarnerup unitsinniarneranut Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuaq tamakkerlugu novembarip 25-at ulloritinneqartarpoq. Appat mamarineqarluartartut piniagaasarnerisa sivitsorneqarnissaat piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnit Naalakkersuisunut kaammattuutigineqarpoq, naak biologit misissuineri naapertorlugit ukiuni qulini piniagaajunnaarallarnissaat siunnersuutigineqaraluartoq. Ilulissani Qeqertarsuaq ilanngullugu Nanortaliup tungaanut appat imatut tuniniarneqarnerat novembarip aallaqqaataanili takussaalerput. Sumiiffinnilu tassani appat decembarip 18-ianiit takussaajunnaarallassapput. Ulloq taanna piniaqqusaajunnaarallassammata. Appanniarsinnaanerullu sivitsorneqarnissaa piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiit innersuussutigaat. Tassa decembarip 31-at ilanngullugu sivitsorneqassasoq. Neqigaqarniarnikkut inuuniarnikkullu Kujataani ajornartoortoqarnerani anguniagaq Kattuk immut immikkoortaarinningaanniit apuuggama kiisalu atuisut oqariartuutaat appat takuggaasoq aamma tahiorujussuit. Appanniarsinnaanerup sivitsorneqarnissaa kaammattuutigineqartoq. Resten af kolonierne. Biologit appat piaqqiornerini ukiuuneranilu appaqassutsimik kisitsisimasut eqqissisimatitsilluinnarnissamik kaammattuuteqarput. At stoppe helt for fangsten. Ukiut qulit piniagaajunnaavissassut eqqissisimatitaallutik. Appallu nungunnissaanut biologit ernumassuteqartut piniartut ernumanngillat. Atuisut ernumanartutut oqariartuutiginngikkaat takugatik. Amerlangaammata tassaagullu piniartut taakkua atuisut. Tapersersorneqaat uanga nersortarakkit piniartut, piniartuaqqat tapersersoqaakka sivitsornissaat. Qaanaap eqqaani appaqassuseq ernumananngilaq, nunattali sinnerani appaqassuseq 1990-ikkunnut sanilliutissagaanni appat ikileriarujussuarsimasut Pinngortitaleriffiup oqaatigisareerpaa. Hvis vi ser helt bortset fra Qaanaaq-bestanden og kun ser på Qaanaaq eqqarsaatigissanngikkakkaanni timmissat inaanni kisitsinnitta takutippaa appaqassuseq 90-ikkunnut sanilliutissagaanni 50 procentimik ikileriarsimasut. Sulilu ikiliartorput. Stadigvæk er der en tilbagegang, og det er det, vi vil prøve at stoppe. Suli ikiliartorput, ikiliartornerallu unitsinniarsaraarput neriullutalu appanniarsinnaaneq unitsinneqarallarpat appaqassuseq aalajaalerumaartoq. Ukiuni qulini appanniaqqusaajunnaarallarnissamik siunnersuut Naalakkersuisut malinnagu taamaattoq pisassiissutit ikilisinnikuuaat. Pinngortitaleriffimmiillu naatsorsuutigineqarpoq pisassiissutit ikilisinnerisigut appat amerliartornavianngitsut. Og det vil blive endnu mindre. Appaqassuseq annikillinerussaaq appanniarsinnaaneq sivitsorneqassappat. Taamaakkaluartoq piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq suli neriuuteqarpoq. Tassa uagut neriuttunga akuerineqassasoq. Qanormiatta nunatsinni neriaggartalimmi neriaggat isiginnaaginnarlugit pijumalerusaarluta Europamiut neriaggaatainnaanni neriagaqarniartugut. Nunarput una pisuussutilissiaq. Piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiit kaammattuutaat pillugu piniarnermut naalakkersuisoq maanga studiamut aggersaraluarparput, angalagamili pisinnaanani taanna nalunaarpoq. Allarluinnarmut. Aasaq Uummannap eqqaani tassaarsuaqarnerani Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu Uummannamut qimagutitinneqarput. Misigisaallu sakkortuut pillugit tarnip pissusaanik ilisimasalimmik maanna oqaloqateqartinneqartarput. Eqqugaasulli tassa qimagutitinneqarsimasut aamma qanigisaasut oqaloqateqartarnerisa immikkoortuisa pingajuat kingullerlu novembarip naanerani aallartissaaq. Emilius Terkelsen Uummannami najugaqartoq aasaq tassaarsuaqarmat eqqugaasunut ilaavoq. Uagut annaasut marluupput inunnguit. Ningaannguarput, ningaasannguarput pingatsiullugu. Annaasut annertoorujussuupput. Emiliusip pania Maaliannguaq, angutaataa Piitannguaq, taakkulu ernerat Norsaq tassaarsuaqarmat ajunaarput. Pisup kingorna Emilius Terkelsen ilaatigullu pania Paneeraq pingasoriarlutik oqaloqatigineqarput. Naallu oqaloqatigineqarnertik iluaqutigisimagaluarlugu suli pisariaqartitseqaat. Taassuma kingorna qaangertuusoriarlunga aamma utersaaqqilerama, utersaaqqikkiartorama. Aamma uanga nammineerlunga qanorsuarluunniit ajornartorsiortigigaluaruma kommunimi ikioqqullunga saaffiginninngisaannartuugama. Tassaarsuarmik eqqugaasut tamarmik tarnip pissusaanik ilisimasalimmik ikiorluarneqarnissaat kommuni pingaartippaa. Ikiuinerlu pingasoqiusanut avinneqarpoq. Tarnip pissusaanik ilisimasalik ilaqutariinnullu katsorsaasartoq oqaloqateqartarnerit immikkoortuisa pingajuat aallartikkiartorlugu Uummannamut novembarip naanerani tikissasut Uummannami isumaginninnermut pisortaq oqarpoq. Una qaammanaatinnagu tikittoqartussaavoq, killiffissiuiartortut, taavalu oqaloqatiginninnerni aamma periarfissiisoqartussaalluni. eqimattakkaanillu katersortitsisoqartussaallutik. Tassaarsuarmit eqqugaasut kommunimit saaffigineqartarput, innuttaasullu oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsinerlutik namminneq aalajangertarpaat. Kommunilli pisariaqartitsisinnaasut allattorsimasuutigivaat malinnaavigalugillu. Tassa ingerlariusaasartut nalinginnaasumik soorlu inunnik sullissinermut tunngatillugu misigissutinik aallaaveqartumik suleriuseq aallaavigineqartarami, nalilersuineq taavalu pisariaqartitsinerusutut isigisat qisuariaatsip assigiinngitsut aallaavigalugit tulleriinnilersuisinnaaneq taanna atortarpoq, aamma tassani atorpoq. Nuugaatsiami Illorsuarnilu innuttaasut katillugit 170 missaanniittut tassaarsuaqarmat Uummannamut qimagutitinneqarput. Maniitsormiut ivigaasaqqanik arsaattarfittaarnissartik qilanaarisinnaalerpaat. Tamannami kommunalbestyrelsit aningaasaliiffiginerannit sisamanngormat akuersissutigineqarmat. Arsaattarfittaassarsuup angissusaa nunat tamalaat arsaattartuisa kattuffiannit FIFA-mit akuerisaavoq, tamannalu Kalaallit Nunaanni Arsaattartut Kattuffiannit nuannaarutigineqarpoq. Maniitsumi arsaattarfittaasap 106 gange 65 meteriunissaa aalajangiunneqarpoq. Tamannalu KAK-mit nuannaarutigaarput arsaattartuninngaanniit taamaaliorniarmata. Maniitsumi arsaattarfissaq 13 million koruuninik akeqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Aappaagulu sanallugu aallartinneqassalluni. Arsaattarfittaasap suliarineqarnissaa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimit akisugineqaqqaarsimagaluarpoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaasugut arlallit isumaqarsimavugut aningaasat taama amerlatigisut arsaattarfiinnermut atorneqarnissaat ingasappallaartoq. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaanut aqaguttoq KAK Qeqqata Kommunianut saaffiginnissuteqarpoq oqariartuuteqarluni arsaattarfiit angissusaat FIFA-mit innersuussutigineqartut siunissami unammersuarnermi atorneqartartussaammata arsaaffiliortoqarnissaanik innersuussillutik. Erseqqissaatigaara taanna sapinngisamik sinerissami arsaattarfiit angissutsimik assigiiakannerlutik pinissaat. Taava arlaannaalluunniit malunnaatilerujussuarmik minneruallaassappat. Taava taanna GM-erfissatut immaqa qaangiakataaneqaqattaartarsinnaassammat siunissami. Taannalu aallaavigalugu kommunalbestyrelsimi ilaasortat isummatik allanngortippaat. Erseqqissaatigissavara kommunalbestyrelsimi pingaartikkatsigu nunatsinni pissartanngorniuttarnerit Sisimiuni aamma Maniitsumilu ingerlanneqartarnissaa pingaartikkatsigu. Nunatsinni ivigaasaaqanik arsaattarfiit maannamut tallimaapput. Arsaaffiit ima angissuseqarnissaat FIFA-p innersuussutigai. Nunap iluani pissartanngorniunnerni arsaaffik minnerpaamik 90 meterinik annerpaamillu 120 meterinik takissuseqassaaq. Sanimut naanerpaamik 45 meteriussalluni tanunerpaaffimminilu 90 meteriussalluni. Taamaakkaluartorli KAK-mit Namminersorlutik Oqartussaniit FIFA-miillu innersuussutaasoq tassaavoq Maniitsumi arsaattarfiup sananeqartussap assinga tassalu 65 gange 106-imik arsaaffiliortoqassasoq. Kisianni tassa Namminersornerullutik Oqartussat ivigaasaaqqanik qalliinniarnermi malitassiooramik tassa aamma taakku innersuussutigivaat. Taamaattumik aamma assigiiaartorujussuarmik massakkut sinerissami taakku angisuut taakkua sananeqartarput. Taavalu allarluinnarmut. Nunatta avannaa kaperlattartumiittoq ullumikkut kaperlaap tamakkiusarlugu anguaa. Seqernullu qummut aallariaqqinnissaata tungaanut, tassa ullukinnerup tungaanut, ullup qaamanga suli sakkukilligaluttuinnarallassalluni. Qeqertarsuup Tunuani seqineq ullumi kingullerpaamik nuivoq januaarimi aatsaat nueqqissalluni. Aasianni ullumi novembarip 27-ani seqineq ukioq manna naggammik nuivoq. Sivikitsuinnarmillu nuisalaariarluni ulloq imaaliinnartoq tarreqqeriikatalluni. Ukiup taamaaliinerani nuannarinnittumik utoqqaliarsaalersimasumik ullumikkut ullup immikkooruteqarnera pillugu eqqartuisitsilaarpugut. Massakkut allanngortorujuugami. Massakkut kaperlanneq. Siullermik kaperlattaratta sisorujunngorluta. Kaperlattartumi inuusimagaanni silallu taamaalisarnera ilitsoqqussarigaanni Pinngortitaq taama iligaangat nuannerseriaannartartoq, Jeremias Hansen oqaluttuarpoq. Meeraassaattut inumaattuujusarpugut tassa aneertaratta sivisuumik ilaanni. Kaperlanaanni nuannersisaamiata. Ukiummi taamaalisarneri immikkut misigisitsisarpoq. Assualu tornartarput. Qullinnguit tamakkua. Sualummik orlutortut ikikkaangata illumik igalaannguit ilusimallutik qaammartaramik ilaanni taamaalillutik. Allalli kaperlattumiinneq misilissimanngilaat, taakku ilagaat inuusuttunnguaq 20-nik ukiulik Holstebromeersoq Simon Langvad Amorsen. Inden jeg tog afsted og sagde, at jeg skulle op til Grønland her om vinteren, så var der også mange, der spurgte, om ikke jeg var Kalaallit Nunaannut aallalerama amerlasuut aperivaannga ukiukkut kaperlannerani maanngarnissara aarlerinartinnginneriga. Maani taarnera pissutigalugu nikallugaalersinnaanera taamani aarleqqutigivara. Aperineqarpungalu qulliup qaamarnganik katsorsaammut isigaluni atortakkamik pisinnaannginnersunga. Skulle have sådan en lampe, jeg kunne sidde og kigge ind i for at få noget lys. Kaperlattumiinnissanili Holstebromeersup aamma pissanganartippaa. Så det glæder jeg mig til. Qilanaarpunga, pissanganartorujussuuvoq. Det bliver rigtig spændende. Taartalerneralumi allatut misigisitsisartoq malugisinnaalluarpaa. Når man går rundt i Aasiaat her om aftenen, altså. Aasianni unnukkut pisuttuarluni igalaani qaammaqqutsit takullugit nuannertaqaaq. Der er lys rundt i vinduerne, og Kaperlattarneralumi nunatta immikkuullarequtaanut ilaalluinnartoq sungiusimannittumit tikilluaqquneqarpoq. Nuannersorsuuvoq sungiusimallugu. Assorsuaq nuannertarpoq sungiusimallugu. Tassalu ullumikkut ataasinngornermi Qanoruumi takutissinnaasagut. Nalunaaqutaq 8.30 isiginnaarneqarsinnaavoq Qiviarfik nutaarsiassat tunuliaqutaannik taakkulu qanoq ataqatigiissinneqarnerannik imaqartoq. Aamma nutaarsiassat allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarniarisi.